Hello Mising régam, silokké anu video sopé ngo appíngém kumríksudung. So, silo ngolu jega kolok gída, jega do okolon, ngo léngkan biyé, nolu video sém skip mapé kaluto. Jega sé hoise Ajat sé, sé Ajat Gaimanguti, Gaimanguti sopé gídung, ngolu supak ticket katidung. Ticket 20 toka ejon do, ticket dém katigela poko duji léngkan biyé nolu, murroko murroko video dém skip mapé kala dula. So hoise Tree House, so su édém lédupé léngkanyéku, kéík so kokko duje édém léngkan popé, kapopé. So majo so pukuri édung kato, odokké sokké ílí kabeddak, Gaimanguti émna atkolo édé hoise ukum, ukum mane agot dokké purona bostu kokko duje édém bulum léngko. Odokké sé rui rui sajajoko ukum muluk leda. Sido taniyé gíla dola dola, doying gímané dola da. Eneke doman dopé muluk bila leda, rui do utele dung apin oyingém order gela dola dola da. Édémpé mulukla lebita. Odokké supak ngolu élé ukum arang lok kokko duji, édém gíla kapoyé, sidé kato, agot dokké purona soki kídí dé, okang kangkan pojai émna ledung duji, bulu, odokké logote kitabém ledung, to no kitabém porilim porilu, lalu puse dungko tetkom lebita, sidé kato dining table sin dung. Koina kitab jat jat kitab dung baru. Odokké sé kato, sé ngolu ludak tuli tusang, tuli tusang sin dung, odokké sé sém kato, kangkano tella dopé mobile leta. Odokké gílangkula eta bostungko aipé ngo kala mépokang, sidé kato, sé ngolu Mising tani lokké duté dakteng ukum lokké kapé bulu design bonai bil letu ji péra block, méram block kangkano bonaila leta, sidé kato. Odokké sidé bisonangé kangkatoka, kapé bonai émna ojaila letuji. Agot purona atar kídí dém kangkan kangkanopé baru mosila leta. Kato kangkan kangkanopé sobi annam sin kangkano bojai émna leta. Sidé bulu. Odokké délukké award panamé kapé bojai émna letuji. Juntu sé Gaimanguti sém kulin tani dokké award panam kídí dém odokké leta, odokké sidé ébongé, sémpin ébongém kangkí kumaong dekkui kaong, sidopé kangkídung kumpa ébong, odokké sé agot purona sokiyé. Dé bostungé dung, so léngkan bil giyé bona amin kídí dém giyé tungo kinamang, odokké sé agot dok keyboard, computer nuna nai. Odokké sé kato, sé telephone, sim siro telephone ong kangkei mang, ngolu sopak kangkídung. Sidé bulu agot dokké TV, radio lopé, kangkan kangkan appíng mojaila ledung baru. Sidé kato, arai arai né sokiko, sémpin soki ngolu kangkei mang. Sidé kato. Gai gainé mariyé, giriyé, alékan aramé, botté, kangkítoka. Sé bulu. Odokké, ngolukké Mising lokké muffler, kangkano bojaila leta. Sidé bulu. Odokké sé ménam kusire notum nanné batiyé dudak aiyé édém pinné édémpé notkal kadong émna pédak émna bati dé. Édémpé try kal kalda. Ké sidé kato, gai gainé toka ma mo bonaila leta, odokké sé kato. Aro giriyé, aja jana. Kangkan kangkan pojai émna letuji. Odokké sé kato, ísí lokké diba lokki bonaita, Tree House tok style dém, kangkano bonaitung. Odokké sé kato Gaimanguti sém kapé artist gelam letakji. Odokké arang lém kangap tepung bahir sokké dekaidung, sidé kato. Deke dokké scooty é sin dung. Agot dokké scooty kídí sémpi dagai. Sémpéna, ya bore domano kan dokké, odokké ngolu supak gílenyékubong bahir olopé, solung é sin dung. Sidé kato. Asil lemang ngolu sém baru, témpé so leta. Supak ngolu gíayeku, Tree House dopé. Tree House dopé resa poyé, oko singan kapopé, sidé kato. Resa dubong talé sopé, appíng bulu kangkano bojaila leta. So, sandal lo marang olopé gíbo mama, bahir so kuli sukel gílada. bona 3 hours dé. Fresh up poyé, ngolu talé topé, sokké léngkan biyé jega kídí sém. Odokké sé yunman nanné, gotgé yunman nanné. Yutkal kadung, ménam bí. Kato sokké kangkanopé jega kídí sé dumano kanda, gorom dun so, bikhekhkoi gorom dun so ansida, jega sé singulung dula idakson. To gíla kalang nolusin homoiko paimílo, bejeko motéma, odokké ísí sém kato, ísí so ísí sompa ísíngé, so dal melidung kangtoka, sompa ísíngé, tinta step ko molíkla léta. 3 hours somye appíngé gílídagai. Émpigela hilidangné émna méda kintu hilima, kangkano píngpíng émdo bonaila léta. Odokké sé lem. Sémpin lem ém tu silpir kangkí tokumabong. Supak ngolu talé sopé bersadung, second floor sopé. Second floor émna lupai bonna, karon step step bonaila létu tu. Édémpila. Sosin kangkano kojaila léta, agodokké TV okoye émna. Supak last talé pakké sé, talé pak sé bersadung, sokké aro tolopé kamabong, tolopé kamabong mane ísídé tolopé ajjoko meli dubone bejek kama, émpila tolopé kamabong émna lupai bona. Sage ísídé aru oyamílo aru moyapé, oke ísídé unmabo jetiya sogolo motor takbong, sé kato tingém dém takubo, sokké tolopé kamabo. Odokké talé pak sé dung aiyo upoina gédung, upoina korim mamur korilaye, sida kato. Sé bona silok Gaimonu Buti sok jega dém léngkan bitobong nolum. Odokké town dokké gímílo besiko porimang, gílang kaman nang, jega sé kapokang adda. Sida kato. Édíké ikdagji, talé sokké. Talé sokké baril kayemílo okoye posokan dakku, bulu napé kada. Odokké silok video sém sogolok lébong. Bye bye.